Руку убери. Я знаю ответ. Ответ 80 100. Ответ говорит миллион сто. Шаркан черкогуртысь сизьыметӥ классын дышетскись пиос театр студие ветло. Покчи артистъёс быгатонлыкъёссэс пӧртэм ӵошатсконъёсын эскеро. Ортчись вожвылъяськон удмурт кылбурчилы Флор Васильевлы, шаерысь литературалы сӥземын бере, студиен кивалтӥсьёс асьме калыклы матын луись сценарий малпазы. Туннэ ми произведениез ваим Григорий Егорович Верещагин сярысь. Кызьы со усьтӥз школа Ляльшур гуртын, кызьы ортчытӥз нырысетӥ уроксэ. Ми данъяськиськом соин, соин басьтӥмы сыӵе произведение, ну, сыӵе этот сценарий гожтӥм. Флор Васильев вордскем дырысен 85 ар тырмон юбилейлы сӥзем литературая ӵошатсконэ быдэс шаер пыриськиз. 170 ас понназы кылбур лыдӟисьёс, 25 театр огазеяськонъёс. Соос элькунысь калык творчествоя юртлэн одӥг залаз ӧз тэре, кык залъёсы интыяськизы. Литература удысысь удмурт нимъёс, кылбуръёс сяна, ужрадын чузъяськизы ӟучъёсыз но. Вот заходит в класс Марья Ивановна и говорит: «Здравствуйте, ребята!» Жюрилэн ёзчиосыз пӧлын тодмо артистъёс, лулчеберет удысысь ӧнерчиос. Соос котыр ласянь дунъязы ӵошатсконэ пыриськисьёсты. Кызьы соос дась, конечно. Кыӵе соослэн эмоциез вань. Тӥни, кызьы шуо, энергиез вань-а, ӧвӧл-а, кыӵе кужым вань. Мынам туж потэ удмурт кылын но, кинэ ке но кылыны. Литературая ӵошатсконэ пӧртэм арлыдъем калык пыриськиз. Тужгес но покчиосыз — нылпи садэ ветлӥсьёс. Вазь ӵукна пичи Илья пудозэ удэ улья. Ту-ту-ту, то-то-то, пудоме тэле пото. Кузебай Гердлэн та кылбурез «Последние цветы» нимаське. Быръи мон сое, туж кельшиз. Быгатонлыкме возьматыны, асме эскерыны быгато мон уг-а, кемалась бадӟым сценае потаме ини. Соин вот сыӵе эмоциос. Ужрадэз ортчытӥсьёс пусйизы: туэ ар узыр котырес лыдпусъёсын. Со сяна, театрлэн арез азинтӥське. Соин но та выллем пумиськонъёс туэ ӧжыт уз луэ. Елена Егорова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.